tabuk jeng nugo chongmari ni lekha mung bugana ruruk borok rong na asamani tai wan chuklai ma belai khewana laijak sobo painyo hunai khulumka normal hanya helam sukphibo Rwng TV ni video tabuk social media ro nugui tongo Tripura motho test shitlangai painyo hinai tai kwbang ma borok no hai hini wanchuk tongo kubuni botolo bo hai hini no wanchuk tonglayo tai Bubagra kaisa history salam rekha keboni bage asukhe mutai roko bodol khe kaisa songmari thungrung bodol no pairina bagui asukhe suri sanlaya kho Bubagra ni bage suri sanlaya norok nukhna usukango kwbang ma viral mani kwbang ma borok no sanlaya Tiprasa tongko song tongnai ro tai kaisa ko tabuko mo kwbang ma video no nugui tongo Bubagra nuyungma phalerinai hinmani amo Bubagra o question khainai borok no kisa joli jage amo saweri mase tamoni himale o hashtag ni anchor Bubagra no question khayo je norok ni bodol majority by payanga kai norok sabo by march hai ke norok sabo by align chengnai hinai nge Bubagra kwbang ma media national media hai ke yang Tripura ni media fana hone hindi je ono kubuni kok bai ngaka ajago question khajago je norok majority bai payanga kai sobo bai norok ungko nai hine align chengai hine ngaka ajago astago bo sungjama bagi bini kisa joli jak thangka bo ajago amani bagi bo ma sawai rikha tom Tiprasa simena pajak tongsinai ang bani সম্পত্তি phalai phano kubuni bodol no painai hai hini saka Bubagra to kwbang ma borok na asalaijak Bubagra no bo payan hnai tai bono no pairna musungjak bayu Tiprasa rok maximum 99% no Bubagra no chajak bayu khulumka an video tini asung no thaksinai tamni hamla asuk video kolok khaye chaya hambai norok chajak kai like khadi te subscribe khlai bell icon click khare di hambai